Siemanko wszystkim, z tej strony Wirus się kłania. Startujemy sobie z kolejną porcją przygód ze Starfielda. Teraz patencik taki na dzisiejszy dzień jest, iż sobie spróbujemy rozpracować karmazynową flotę. Weźmiemy sobie te misje, które są tam właśnie odpowiedzialne za rozpracowanie karmazynowej floty. Jako że wcześniejsza moja przygoda z Starfieldem zakończyła się tym, że troszkę sobie tam źle na początku pierwszej mojej rozgrywki, no źle sobie tam wybrałem troszkę te kwestie związane z tym i niestety mogłem tylko dołączyć do karmazynowej floty, a to, że to troszkę się godziło z tym, czym chciałem być w tej grze, więc no niestety trzeba było sobie zacząć od nowa już troszkę z innymi wyborami, ale myślę, że to wyszło na plus, więc spróbujemy sobie coś tutaj podziałać. Są tutaj dwie opcje. Jedne są na zbieranie dowodów na karmazynową flotę. To przydzielenie dowodów dotyczących działań. Miał teksty. Na Europę. Dobrze, no to przelecimy się na Europę. Co nas tam czeka? Także będę sobie chciał tutaj właśnie zrobić cały ciąg tej historii związanej z karmazynową flotą, czyli piratami. You're good enough to join our crew. We'll see. When the waters get deep, it's sink or swim. So, before I put you to work, let's get everything out in the open. I don't know if Adler mentioned it, and for his sake, I hope he hasn't. But you aren't about to sign up with any average pirate crew. You're signing up with the Crimson Fleet. That's if you get through this little task I have planned for you. There's a medical supply ship called the Ragana, jumping into Enceladus's orbit. On board that ship you'll find a traitor named Austin Rake. I want him dead. Kill Rake? That's your only option? If you want my advice, there's only one way to guarantee he dies. Turn the Ragana into space junk. Only way to be sure. It's done when Rake stops breathing. Head back here when you're finished. And don't keep me waiting for long. This Neva Mora, her words are measured and carry weight. She is not to be trifled with. Ten mógł też nie można ich dać spokojnie. Rake used to run with the fleet. Hell, I'm the one who vouched for him in the first place. Back then he had a different name and a different identity. He was a damn good earner too. Brought in a ton of creds. Everything was fine until he wanted out. So he ran. And nobody, I mean nobody, runs away from the fleet. I've been tracking Rick for months. He's making it tough, not gonna lie.
He changes his location and identity so often, it's costing me a small fortune just to keep tabs. But you know what? It's worth every damn cred. He's made me look like a fool in front of Delgado, and I'm gonna have his head on a pike. No to lecimy sobie znaleźć. Pateczek. Siemasz, kulpon. Co tam ciekawego? Pilot of the Regana. I was afraid of that. Look, we are not built for combat. What is it you want exactly? Oh God, I do not know. It would be wise for you to take this offer. It shows more mercy No, than właśnie nie chcę wybierać piratów. Well, normally I would say no. Pierwszy raz źle wybrałem na początku gry i Safer for us that way. miałem opcję tylko dołączenia do piratów, a to mi trochę nie leżało po drodze. Więc teraz będzie ten syzob cały. when you have a moment, I'd like to speak When the to you. time's right, I'd appreciate a chat. Green lights on outer hatch. We're docked. I am not sure what to make of you being here. If you wanted to kill us, you could have done that from your ship. If you wanted our cargo, we could have jettisoned it. I guess I should just stop talking and let you say your piece. That is true. Which means you don't want somebody to know what you are really up to. Now, do you mind telling us what this is all about? You really do not know which one of us is Rake, do you? And you do not seem to care either, which makes me think you really want to save him. Okay, I have idea. We can strike his name from Manifest, make it so he was never on board. Then, when we dock, we will leave him on this ship and deliver him to another port. That is fair. We do not want any part of the fleet. Is that all right with you, Austin? Do I have a choice? It does not appear you do. Well then, it is agreed. You go back to your ship and we will make sure Rake was never on ours. No i And in elegancko. case any of your handlers get suspicious, here. We had an extra crate of supplies loaded, in case one got damaged. This should be proof you were not here to bargain. Thank you for letting us go. Separation complete.
Oj, coś się dzieje. Kurwa, ale napiża ten statek. Thanks for the help with the Cliptic. I had it under control, but it definitely went faster after you jumped into the fight. Now tell me about the Ragana. Give me some good news, then we can go celebrate. Huh. No kidding. That'll make Delgado happy, seeing as our hands are clean. I would have preferred if you hadn't left witnesses behind, but at least you got the job done. Anyway, you wanted into the Crimson Fleet? Well, you're in. Yup, it's that simple. Hope this business with Będziecie Rick coś taught dzisiaj you Kulfon something. grać? 'Cause I'm about Star to stick my Citizena? neck out and vouch for you. If you screw up and I wind up looking like an asshole, I'm gonna send someone after you. We clear? You better stow that crap before you make me change my mind. Now that you know the deal, it's time to see what you signed up for. I'm gonna upload the coordinates for our headquarters in the Crick system. Spacers call it the key, the fleet calls it home. Head out there as soon as you can. Don't keep me waiting long. Joining the Crimson Fleet is hardly a cause for celebration. But you have your reasons. So for now, I will allow it. Andrea, moim głosem rozsądku. Kurczę, dlaczego nie można zbudować takiego dużego statku jak ten Vigilance na przykład? Solid docking job there. Nice work. Hahaha, przekupna bestia z ciebie, Kulfon. Ja tam kasy mam tyle, że masakra. Jak chcę, to lecę tylko na jedną moją placówkę, mam tam farmę kasy i expa i 200 tysięcy to jakieś może, nie wiem, znaczy, no 250 tysięcy jakieś może, nie wiem, 20 minut, 15, nawet nie wiem czy tyle. Yes, what? Heard the Ragana made it to port with 0 casualties. We got the message from the Ragana about Austin Rick. We had him dropped off at a separate port, off the books. Suffice to say, he's got a lot to answer for. That's a smart line to follow. Part of this role you're playing means having to make hard choices. Just remember not to lose yourself in the part. We did our best not to cross the line, but the more we do, the more we risk exposing the deception. Oh, one more thing before we move on. For transparency's sake, you should know we were the ones that hired Ecliptic to attack Neva's ship. There was concern after what happened with the Ragana that you might have trouble earning Neva's trust. Coming to her rescue ensured that would not be a problem. Super. Ah, so I take it you have good news. Were you able to join the fleet? Then it worked. You're in. Sounds like everything is going as expected. Now it's time for the next phase of the mission. Our intel on Saoirse was correct.
After we received reports on your interaction with Adler Kemp, we picked up on your rendezvous with Neva Mora. Our files indicate she's second in command, so getting on her good side will ensure you get into the Crimson Fleet. The woman has a record that could stretch across Sol and back. She started young as one of Neon's street rats, and worked her way up to second in command. She's a force to be reckoned with, so don't underestimate her. No tak właśnie, Kulfon, poza tym nie wiem, czy wiesz, że jak wybierzesz stronę Syzobu w tej właśnie tutaj misji na rozpracowanie tych piratów, to też dostajesz to 250 000 kredytów. Nieważne, czy tyk, to kasę i tak dostaniesz. Yes, you pass your first test and you're still alive. But before we get too confident, that either means she suspects nothing, or she intends to make an example of you later. Just remember, these are ruthless criminals, so don't let your guard down. And their ruthlessness is only surpassed by their cunning. You should proceed with caution, regardless of how well you think you've ingratiated yourself. So what's next for you on Neva's agenda? Where you'll meet Delgado, no doubt. Delgado is the leader of the Crimson Fleet. I have a profile here with some information on his background. You'll want to know the individual cadences of every member of the fleet, but Delgado's most of all. What is there to know? He is pirate scum, like all of them. Exactly. The Crimson Fleet is not a monolith. Any information you have on its members can only help. In any case, now that you're with the fleet, you'll be operating independently. We will shadow you eventually, but we'll need to maintain our distance for now, especially while you're on the quay. This will also give us time to bolster our defenses, should we need to engage with the fleet in the future. Sir, on that note, shall we begin implementing the upgrade to our shields? Immediately, Lieutenant. Notify the engineers and relay the information to the crew. I hope your entry into the fleet has overcome any doubts you may have had regarding your mission. It certainly increased my estimates on success. Keep up the good work. We'll expect further reports. Dismissed. No to sobie pykamy. To sobie lecimy na klucz. Cholera. Dobra, boję się do statku. Okej, to idziemy. Sysdef Marines are the best of the best. We're loose. Chcę skoczyć. No tak. How you doing, sweetie? Well, I'm okay. Docking procedure is But I'd be a lot complete. better if... Let me guess, you'd be a lot better. Get out of my face. You said the take was 10K, but it was 30. Big difference on 40% of 10 versus 30. You wanted 4K, you got 4K. Not my problem.
If you're stealing from me, you bet your ass it's your problem. You kidding me? Way to make a mess in front of my new rook. Hey, steal from me and get caught? Better off dead. Sounds like you did the fleet a favor. Now toss this body out of an airlock before it turns into a damn air freshener. The hell took you so long? Forget how to grav jump or something? Never apologize. Not if you want anyone in the fleet to respect you. And if they don't respect you, put a gun to their head and they'll get the message. But, all that aside, you made it. So now, you get to hear a nifty history lesson. Pencils ready? Good. This floating scrap heap you're standing on is called the Key. Used to be an old UC military star station, and now it's the fleet's base of operations. Might look a little beat up on the outside, but we keep it together. Oh, well, I'll get right on that. A few plans, some throw pillows, and maybe this place will meet with your approval. Oj, byłoby super. Okay, sunshine? Możesz Your ogarnąć. sarcasm does not invalidate the point. Anyway, I'll tell you all about the key. But it's better if I show you too. Follow me. All right. History time. So, the key is in orbit around Suvorov. That's the very same ice ball where the United Colonies built a supermax prison they call the Lock. The UC is so clever. Supermax prison, lock, key. Cute, huh? Kurwa, te drzwi są zajebiste. Kurwa, zrobić to jakoś inaczej, żeby się to otwierało. Znikanie przez ściany. To można określić. Now, we've got everything the fleet needs right here. Of course, you've got to pay for it. Remember, on the Key, credits are king. What the hell is this? All right, hang on, Nev. Before you get pissed, I've got my hands full. Jasmine, sweetie, I'm trying to give a tour here. So you want to tell me why those damn doors are sealed? It's called a malfunction. You know, that thing I spend most of my day dealing with. Believe me, my people are on it. Have a little faith for once. Aw. And you always, Angel. This here's Jasmine. You need anything for your ship, she's got you covered. We'll hit up the depot next since these doors have given out on us. So anyway, we were talking about the Lock. About 100 years ago, the prisoners down there rioted and took over the place. After stealing some ships, they were actually able to make Kurczę, it ten up tryb here chodzenia też mogli and zmienić, tak żeby dorównywać tym postaciom, a nie, że oni chodzą szybciej niż my. I was getting tired of trading with the same old faces. You're just ticked everyone's getting wise to your ridiculous prices, Aludra. Anyway, welcome to the depot, Rook, where you'll be lucky if these blood-sucking leeches don't bleed you completely dry. Whoa. It's not our fault that people don't appreciate how much it costs to get untraceable merchandise onto the Key. Neva's just whining because she thinks she lost a ton of cash selling us a shipment of gear. She should have done her homework. Yeah, sure, laugh it up. I'll remember that next time I need something from you cheapskates. Let's move on. Back to my story. After the liberated prisoners grabbed the Key, they established it as a base of operations and began pirating the spaceways. That was how the Crimson Fleet began. Of course, Jasper Cricks had a lot to do with all that, but we'll get to him later. Rook, meet Zuri, queen of the rare exports. If I don't have it, you don't need it. Neuroamps, blueprints. Hit her up and she'll take care of you. Speaking of which, you still owe me for that last purchase, Neva. It's like 5 figures. Don't make me collect it the hard way.
The hard way. Oh no. Rook, protect me from Zuri's vengeance. Enough of the bullshit, Zuri. I'll pay Wkurzamy you ta when Newa. I pay you. Deal with it. Got a problem with that? Take it up with the boss. My prices On the may right, be high. you've got but Radley these for goods trade ain't authority. exactly easy to I'm find. sure you know the deal there. He'll buy pretty much anything, no matter how high. Then we got our med bay on the left, run by the one and only Samina Mizra. She'll patch you up, if you've got the money. We don't run any free clinics up in here, you don't? Okay, this is our final stop. Over there, you've got the last Nova, where Bog serves watered-down drinks at ridiculously exorbitant prices. And right here is the most important place on the entire station, the Reckoner's Core, run by the incomparable Shinya Voss. Another new rook, Neva? I can't believe Delgado still lets you recruit given what happened with the last one. You mean Austin Rape? It's been taken care of, all right? I don't like loose ends, and this rook is the one who tied it off. Perhaps next time you'll try to be a bit more discerning regarding your choices. It's far more cost-effective. Yeah, love you too, darling. Anyway, Shinya handles our lifeblood. The money. We call him our Reckoner, but if you ask me, he's actually a pain in the ass. And Neva will slit your throat if she thinks you'll bleed creds. Go to hell, boss. Take care of our new friend here, or I'll find a way to pull the pin on that little party popper in your chest. Anyway, Shinya will get you set up in our system. I've got real work to do. Once you're done, head upstairs and I'll introduce you to the boss. Time for a proper introduction. I am Shinya Voss, the official reckoner for the Crimson Fleet. And since Neva so thoughtfully mentioned it, yes, this is a bomb embedded in my chest. And no, I'll never know the meaning of the word humble. In fact, I find Delgado's idea of a security measure to be quite empowering. Glad you approve. Obviously, betrayal isn't taken lightly around here. Since I oversee the bulk of transactions and maintain all accounts for the fleet, I'm a prime target for information. Should our enemies capture me or I grew any semblance of a moral conscience, you might consider me the greatest threat. No, ty się nam możesz przydać do For dowodów. Delgado, the bomb grants peace of mind and a certain degree of safety. It's been over 5 years since I've stepped off the key. Leaving this place puts far too much at risk. Now, let me get you set up. A moment while I convene with the core. Thanks to advanced modifications even Lujen would envy, I can interface directly with our mainframe and the Galbank network. This allows me to move and clean credits faster and more efficiently than any run-of-the-mill cyber runner. There, you're done. All you need now is Delgado's blessing, and you'll be one of us. None. Other than my chest and arm modifications, I am but a simple man. Is the interview over now? Can we get back to work? The perfect segue into my final subject. Thanks to our relations with contacts across the galaxy, we always have a steady stream of jobs available. I've granted you all the necessary permissions to access these listings at any time, using the computers that surround the core. Oh, you know, smuggling, piracy, taking things that aren't yours. Nothing that should keep you up at night. Well, depending on your methods. If Neva's chosen wisely, we certainly will. Now, I believe that covers all I have to say.
so you can run along to Delgado. Take the elevator to the upper level. You should be able to find your way from there, I hope. All right, listen up. You can all stop complaining. Atrium to cargo bay doors have been repaired. Oh, and you're welcome, Nev. Teraz zobaczymy sobie, jakie zadania oni mają. Jadki do usuwania nagrody. Polecenia są po... Piractwo, kradzież następnego klinika. Kurczę, dość dobrze płacą za tę misję, z tego co widzę. Gdzie my to mamy iść? Jest nasz delegata. There's our other new recruit. So, now that we are all here, it's time to get down to business. The two of you are the only rooks that have made the latest cut. The rest, right, let's just say they won't be joining us ever again. Neva's willing to put her neck on the line and vouch for you, which means you've got what it takes to join the Crimson Fleet. If dealing with the Ragana was at the limit of your capabilities, then you have a serious problem on your hands. You are already in too deep to quit. And I can promise you, it only gets more difficult from here. All right, let's get started here. When you sign up with the Crimson Fleet, you're in it for the long haul. No one quits. No one retires. The only way out is death. You stay loyal or you pay the consequences. Fleet before friends. Fleet before family. Fleet before yourself. Boss. Good. You're getting it already. I like that. Can we get on with this? I want to get drunk at the last Nova. I'm impressed. That is the first intelligent thing you have said this entire time, Mathis. Since you seem so eager to move forward, let's get nich porządna rzecz, w sumie piraci. Pack your cold weather gear, Rooks. Where we are going, you're going to need it. Oh, God, don't tell me you're dragging him down to Suvarol for another one of your little initiation runs. 10 Johns to the surface, 12 dead rooks. You'd think by now you would have given up on that goddamn campfire story. Crix's legacy is no story, Neva. We've got fresh eyes in the fleet. And if these two want to impress, they're going to help me search those ruins. I hope you're right, Dale. That new code we grabbed for the lot cost us a ton of credits. And a decent captain. This initiation, as Neva calls it, is your chance to see where it all began. On Suvorov with Jasper Crix. Crix led the riots that gave birth to the Crimson Fleet. And if his legacy is still out there, we're going to be the ones to find it. Through a bit of luck and a hell of a lot of cash, Neva was able to get her hands on an access code to the inside of the lock. This will be the first time someone from the Crimson Fleet has set foot in there for, well, since Crix left the place behind. It has been frustrating, being this close to potential clues, but not being able to find a way through those prison walls. Before Crix left the fleet, he left a message talking about a major score. One that would set up the fleet to be a big player in the settled systems. Somewhere down the line, they started calling it Crix's legacy. And everyone who's tried to find it has wound up empty-handed, missing, or dead. If we're gonna beat those odds, we'll first need a lead. And I would wager we will find one on Suvorov. Dale's leaving out the best part. That this whole search is based on a handful of words on a very old slate. Crix left a lot of big talk on that recording, and not a lot of facts. Some of us believe in it more than others.
Don't listen to her. When we get our hands on Crix's legacy, the fleet will be operating at a completely different level. We will become more than a match for UC System. Exactly. Now you're beginning to understand. Okay, enough discussion. We have got a lot of work to do. To that end, the next stop is the lock. I've had Jazz feed the coordinates into your ship's computer. Since Mathis doesn't have a ship, he's going to ride with me. I'll see you down there, Rook. Don't keep me waiting. No kurczaczek, 16 koła. And I suppose it can't possibly wait until we get down there? Fine. What is it? There is no deal. You and Mathis are two sides of the same coin. A couple of rooks fighting for a spot in the fleet. Only problem is that he is down a ship and you are not, which puts you ahead. Just barely. Who knows? Maybe he'll get lucky and you won't make it off Suvorov in one piece. Dobra, będziemy się z tym rozgadywać. Get moving. Okej. Lecimy. O, zamek. Montujemy. Hydrocarbons in abundance. Let us see how they have arranged themselves. Andrea, a może ty byś tak została na statku? Też malutkie te stateczki macie. About time you got here. I told you you were wasting your time, Del. Yeah? We will see. And Mathis, I am running things around here, so keep your mouth shut. You got that? Fine. All right. Listen up, because I am only going to go through this once. We are here to dig up any info about Grix's legacy. We are not here to scrap for loot. Whatever you pick up, don't think, don't get creative, bring it straight to me. If that was supposed to be a joke, I am not laughing. Don't worry about laughing, Delgado. It'll be a goddamn laugh riot when I split open his head with a crowbar. All right, that's enough. If either of you want to fly with the Crimson Fleet, then you need to follow one simple rule. When you're on a job, you do exactly what I say. No questions asked. If that doesn't work for you, just say so, and I will leave you on this ice bar without a ship. You will be dead within hours. Yeah. Oh, and there's one more thing. Your little friend can tag along until we get to the outer doors of the prison, but I will be damned if I'm letting them inside. Fine, go on. Leave me. Just be sure and thaw me out when you return. We have a lot of ground to cover between the landing area and the lock, so let's get moving. Andrea na statek. No w co nie strzela? A tutaj był. They were barely good for target practice. Signal.
Gdzież on się schował? Chyba no szybki ten pajączek. Gdzież oni kurwa są? Gdzież są kurczę skubańce? Co oni strzelają? Gdzie to? Chyba na pajączki za tam jest. Jeszcze jeden. Chyba gdzieś są. Amunicja trzeba. Mamy. Amunicja jakaś. Trochę tych pajączków tu jest. Dobra, droga, to otwieraj. Jeszcze jakiś tu przylas. Kubaniec. Here we are. The place where Jasper Creeks laid the ground. Yeah? Oh, good. I don't want the place collapsing on us. I've been down here several times in the last few years. As long as we keep the damage. Kurwa, jeszcze przylas. Cholera, muszę ich chyba wystrzelać wszystkich, bo... Przyłaść skubane robale. A, dobra, to już sobie przewiniemy. I've been down here several times. All right, let's keep moving. Standing out here isn't doing us any good. This ID card cost a small fortune. Let's hope it pays off. We are here. Let's go. To what do I owe this pleasure? First time I have been inside this part of the lock, so keep your eyes open. See anything unusual, call it out. If it's hostile, take it. Do... Gdzie amunicja się przyda niż karabin? O, misiek. Coś jest, to zamknięta. I to można by to otworzyć, może amunicja będzie jakaś.
jest potrzebne. Idziemy do delegata. This must be where they registered the prisoners before transferring them to a cell block. Could you imagine being stuck under a ton of ice like this for the rest of your life? Yeah, sure. Must have been awful. Better them than us, though, am I right? Wait, shut up a second. Did you hear that? Rąbane. Czego one wszystkie na mnie? Robale, wszystkie to na mnie. Must be a nest. I bet these things are crawling all over the place. Yeah, and their buddies probably heard us firing from about a kilometer away. Hallelujah. If we weren't on this job with Delgado, I'd drop you for saying that. Enough already. I should have known better than to bring both of you at the same time. Now let's see. Looks like we are inside some sort of prisoner transfer area, but everything is locked down tight. Since you are such good friends, why don't you and Mathis head up to that control room and see if you can get some more of these doors open? To idziemy. Ło! Też taki obsrany. Kredyty. Co mamy? Ciekawego. The hell are we supposed to do now? The plan? Who gives a shit about the plan? Let's face it, we're on our own now. Why? Because that's what his loyal little soldiers are supposed to do? The hell with that. I have a better plan. We use this opportunity to take out Delgado, and at the same time, make some serious credits for ourselves. Oh, come on. We're just a couple of rooks. When are we ever gonna have a chance like this again? Let's pretend for a second Delgado's correct, and there's information here about Crix's legacy. Once we get rid of him, we'll dig up the garbage ourselves and sell whatever we find to Neva. We'll be rolling in credits. Oh, fine. Suit yourself. You know, for a second there, I was almost starting to respect you. Now, let's find a way out of here. Nie kombinuj, koleś. I guess that's one way through.
Chyba więcej robaczków tam jest. Słychać strzały. I can't imagine being stuffed down here to rot. Poor bastards. Is anyone there? Use the intercom up there if you can. Spoko, gotowe. Chwileczkę. Anyone still alive up there? Tu poszek. Screwing around and pick up. If we get out of here, remind me to thank Delgado. To się tak gorączkujesz do gata. We need these doors open. Chwileczkę, żel. Crap. Is this thing even on? Waiting to hear back. Answer if you can. Czekajcie chwilę. Okej, no, jakaś taka 10-minutowa przerwa na fajeczkę. Teraz wracam.
Dobra, okej, to wracamy sobie do naszych piratów i naszej misji. Gdzież to literko? Well, brush the dust off and listen up. We have obviously been cut off, so I need you to do two things. First, I want you to keep looking for a way to open the rest of the doors down here. Otherwise, I'm not going anywhere. And second, try and dig up whatever you can about Jasper Griggs. You both got that? Yeah? You'd better. And tell Mathis not to get any bright ideas, or I will gut him myself. Gdzie ty, Matej, jesteś? Gdzie jesteś? Dobrze. Czym blokowane? Jest to teraz na kręgs. Attention. Lockdown mode has been rescinded. No, nasz przyjaciel jest lekko wsrany. Proposzek. Nasz. Gdzież jest tam? Czyli mamy więcej. Firepower on. Rzuca cień. Chyba nie. Wydawało mi się. Looks like there's a guard tower overlooking the cell block. We should check it out. Coś jest.
Schował się skubany. Są tam jeszcze są. Panieczki. Nah, there's nothing round. Leszko, nie podłaź mi pod lufę. Prawie sobie podciągniemy skin do odblokowywania. To jest ciekawe. No weźmy go. Gdzie mamy iść tutaj? Czym ty znowu chcesz gadać? No idziesz, chodź tu, chodź. So, have you changed your mind yet? Yeah, right. You saw it back there. Those things, whatever they were, they've probably ripped him to shreds by now. Did the job for us. And if they haven't, we can still handle the job. We just have to get our hands a little dirty. Wouldn't be the first time, am I right? Of all the people to get trapped here with, why the hell did I get stuck with you, huh? Fine, have it your way. So, now that we've made it to the guard tower, what's our next move, genius? Keep doing what we've been doing. Right. Glad I asked. I suppose we should start off by searching the tower for the location of Crix's cell. If he stashed any useful information, it might still be hidden somewhere inside. Dokładnie.
Okej, to idziemy do tej celi. No, nasze pajączki tam sobie łażą. Jednego mniej. Ej, nie, tego kurczę. Czego tam mi pokazuje ten znacznik? Parobaczki. Już wiem, dlaczego mi to pokazuje. Musimy odblokować tutaj z tego komputera chyba tą całą. Które to jest? Nie, czekajcie. Tutaj coś jest nie pokaże. Can't believe this is where the fleet started. It's history now. Blows me mind. To też od razu blokujemy. Jeszcze raz. Chyba to będzie pasowało. Pyk. To nie, to też nie. To spasuje tutaj. Tak. Przyda się tego na to tu.
Niestety te zamki fajnie szybko się rozblokowywuje, a niektórych nie można skumać, co chodzi. Co to jest? To jest strzelba? Nie, tak, strzelba. Tu ma jakiegoś klucza? Się nie dało tego rozblokować, bo się nie dało. Już co na 3. Nie da się tutaj. Cell T03118. It's a place to start, I guess. Czy ponieść tutaj? A, ty tam idziesz. Na razie. Today, I bumped into someone in the mess hall yapping about a ship carrying a fortune in credits. I know it's usually bullshit, but he seemed to have details. After striking up a conversation, I found out the ship was a Galbank transport named Legacy that went down in some remote system during the war. This is exactly the score I'd been waiting to find. I need to contact Carter to let him know it's time to get off this rock. He'll help the mining details slip into the utility closet in the ventilation room. That's where we'll dig. Not up, but through. Right to the armory. Carter mentioned that security keeps rotating codes on all the terminals in the lock, so we'll have to coordinate this carefully. For now, we'll continue using his locker in the showers area as a drop point for the code to the utility closet. By this time next month, I should be out of this dump and uploading those creds into my account. Delgado was right. Cricks must have hit the Galbank transport and stashed away the money or something. We play this right, and we're gonna be filthy stinking rich in no time. Jeszcze jakiś skubaniec wylazł. No co, wejście, coś tam jest. Kurka wodna. Czy ten klucz jakieś tam na tym komputera jest? Okay, Carter. Confirming that the latest code to the utility room is 48611071. The mining crew tells me it'll take them a week to cut through the ice, so I'm giving you that long to square your end of the plan.
super. Zamknięte. Nie zabiorę tej... Cholera, no. Jest ten wyzownik jakiś, nie zabiorę go. Ale za to nam się odblokowały jakieś nowe umiejętności. Co nam się odblokowało? To nie. Weźmiemy. Zobaczymy. Wsparcie. Czy jest takie potrzebne, ale sobie blokujmy. While we're picking through the trash, we might as well grab some good stuff for ourselves. W sumie to na te paskudy byłaby dobra strzelba. Cholera, spadła. Czy się uda? No siemasz, Sony. Kurwa, nie mogę tego otworzyć. Co tam ciekawego? Te statki, co mi pisałeś na Discordzie, to ja budowałem. Nad tym takim mega uzbrojonym siedziałem chyba ze 3 godziny ostatnio i tak kurczę, co tam coś mi poleciałem kupić, to mi kasy brakowało i takie stukanie kasy, latanie i składanie. Ale ogólnie ma takie kopnięcie, że jak wychodzę tam z Quantum, tego drive'a całego, gdzieś tam jak są piraci czy cokolwiek, to parę sekund i nic nie ma.
Tutaj mam iść. Tutaj. Can you imagine how angry the prisoners were when they rioted? I would hate to have been one of Skrzynia. them. Jakieś drobniaki, ale... Co ciekawego nie było. There's got to be a way out of this goddamn place. Byliśmy, czy nie? Czy sobie... Aj. Cholera. Ciężkie. To tutaj pasuje. No i spaprany temat.
Gdzie jest papra? Tutaj. Źle. Co? To już nie zmaściłem, ale co? To mi nie zadziała. To mi może gdzieś tutaj zadziałać. Tutaj. Holenda jeszcze raz. Gdzieś coś przeoczyłem. Spróbujmy tego automatu użyć. Aha. Czyli to na takiej zasadzie działamy. Bardziej podpowiedzi. Tutaj. Kurwa, co to było? O, dzięki. Zapalałka. Słucham, co się dzieje, kurczę. Skupiam się na tym i nie patrzę tam na czat. Jak się teraz uda to zrobić? Spróbujmy to tak zrobić. To. Teraz nam znowu tej jedynki zabrakło. Cholera. Jasna. Kurde, female nóż, ja pierdzielę, jeszcze nie wiem takiego tego zamka, żebym się tak motał z tym. No, kurwa, w końcu. Czekaj, teraz pytanie, czy tu jest coś wartego siedzenia i rozblokowywania tego. Skrzynia. Nie ma. Granatnik jest. And here I thought we were going to be doing something fun, like rob a bank or something. Wiesz co, Goralen, nie wiem, co ci mam odpowiedzieć, tak to powiem. O, ja gram, w sumie już drugi raz tą grę przechodzę i gra mi się dobrze, no, wiesz, zależy czego oczekujesz, nie? Mam znajomego, który znowu narzeka, że naobiecywali różnych rzeczy, część z tego nie spełnili i tak dalej. Zależy, wiesz, na co się nastawiasz w tej grze, no nie? Ogólnie jest tam
Znaczy, po pierwsze, gra ma bardzo duży potencjał na jakiś tam rozwój i tak dalej. Myślę, że w DLC-kach oni uzupełnią bardzo dużo rzeczy. Ja liczę na to, że jakiś tam handel się rozwinie tutaj, bo też tam w kodach gry ludzie znaleźli tam jakieś możliwości budowy stacji kosmicznych i tak dalej. Teraz tego nie ma. Ogólnie ekonomia no jest no taka powiedzmy średnia. No budowa placówek, ja się tam skupiłem pierwsze, powiem szczerze, tam jakichś tam poradników gdzieś tam dorwałem rozbudowę placówek i mam chyba 7 czy jakoś tak. I podeszłem do tego w ten sposób, żeby sobie rozwinąć levele praktycznie wszystkie możliwe jakie są. A później dopiero sobie podejść do historii, żeby już być takim dokokszonym i tak sobie na spokojnie nie martwić się o pieniądze, o tego typu rzeczy. No i ogólnie gra się fajnie, jakieś takie bugi się zdarzają, no słuchaj, gdzieś tam, nie wiem, Andrea, postać tam, która z tobą tam chodzi, możesz sobie ją tam no, wziąć jako towarzyszkę. Gdzieś tam jak na przykład idziesz spać czy coś, to się respi gdzieś tam, no powiedzmy w łóżku nagle, pionowo, gdzieś tam nogi jej przechodzą. Jakieś takie drobne rzeczy, ale jakichś tam poważniejszych bugów to ja tutaj nie zauważyłem, jak ludzie tam pisali, że nie da się jakiejś misji przejść, bo coś jest zbagowane czy coś. Wiesz co, no właśnie tutaj jest problem taki, że nie ma koopa, co też myślę, że to będzie dodane w przyszłości, przynajmniej dobrze by było, bo takie na przykład dodanie sobie tam jakiejś drużyny, choćby 4-osobowej, wykonywanie jakichś tam misji na jakichś tam, nie wiem, piratów, czy tam no ogólnie misji jak są w grze, takich kooperacyjnych, byłoby naprawdę bomba, nie? Tego niestety nie ma, ale możesz sobie wybrać, masz tam grono towarzyszy. Nie wiem, czy tutaj będę w stanie Ci to teraz pokazać. No, budowa statków jest na przykład zajebista. Ten statek na przykład cały ja tutaj sobie budowałem. Siedziałem chyba ze 3 godziny nad nim. Go sobie dokoksiłem. Tego sobie zwinąłem od piratów. No, zwinąłem, w sensie odbiłem, no i przejąłem ten statek. Tu jest Star Eagle, tego dostajesz tam z misji frakcyjnej, jak sobie tam przejdziesz. On jest troszkę też zmodyfikowany przeze mnie. Tego ja na przykład budowałem, taki myśliwiec. Transportowiec też ja budowałem. Budowałem go w sumie... Właśnie w tej grze jest trochę lipa, tak jak mówiłem wcześniej, z handlem, co ja trochę ubolewam, bo lubię trochę pohandlować w grze, ogólnie w grach. Fajny jest handel, jak jest. I budowa jakichś tam transportowców tutaj trochę mija się z celem. No ja akurat go zbudowałem z tej przyczyny, że mam na jednej placówce zrobioną taką farmę właśnie expa. No i komponentów, które można wytworzyć, no i ładowałem to wszystko do ładowni, woziłem to na planetę, gdzie to po prostu później sprzedawałem, żeby tego nie tachać niepotrzebnie, to ładowałem to na statek, można to potem z ładowni statku sprzedawać. No i budowa placówek sama w sobie, nie? Rozwijasz sobie tą postać, levelujesz bronię, możesz tam różne kolimatory dodawać, jakieś tam lasery i tym podobne rzeczy. Nie jest to jakoś mega rozwinięte, ale dodaje jakiś tam progres, no nie? Także ogólnie, wiesz co, no nie wiem, no ja gram akurat na Game Passie, ale ja gram na Game Passie dlatego, że sobie kupiłem, wiesz co, tą pełną wersję premium, więc nie płaciłem tam powiedzmy 500, tylko sobie zakupiłem w Early Accessie chyba 150 zł zapłaciłem, żeby mieć od razu DLC, który wyjdzie w przyszłym roku, który jest tam jakoś tam wstępnie zapowiedziany, że będzie. No i tylko w sumie dlatego. I teraz podstawowa rzecz, jeżeli chcesz modować grę, to polecam jednak sobie kupić na Steamie. Ja mam zmodowaną, nie mam tam wprawdzie jakoś nie wiadomo ile modów wrzuconych, ale trochę ich tam mam i powiem szczerze, że dużo wygodniej i lepiej jest sobie to modować na wersji Steamowej, gdyż Microsoft w tym swoim programie no, do gier, kurczę, że tam się nazywa Xbox Game, czy jakoś tak, ma tam powycinane, poblokowane trochę rzeczy i nie można tam wszystkich jakby modów aktywować.
Bo nie da się wszystkiego tam włączyć, bo blokuje. No. Na wersji Steam tego nie ma i to jest super, więc... Ale teraz nawet chyba Starfield był na promocji, nie wiem czy jeszcze jest, czy nie. Nie wiem czy nie za 2,5 był, nie chcecie wprowadzać w błąd, ale wiem, że teraz na Black Friday chyba, czy Black Week, jakoś tak było. Gdzieś tam mi coś przemknęło. Wprawdzie nie sprawdzałem tego, bo ja grę mam, więc tego nie sprawdzałem. No słuchaj, jak za 134 zł to się nawet nie zastanawiaj, tak jak Ci mówię. Bierz na Steamie, będziesz miał później opcję, żeby sobie zmodować bez większych problemów. Instalujesz Vortexa i z Vortexa sobie wszystkie mody pakujesz bez większych trudów. Tutaj na Game Passie ja wszystkie mody wrzucam ręcznie, gdyż Vortex nie do końca działa. Kubanęś. Czy się zestraszyłem tego pająka? Save. Oj, na przykład z czym sobie nie poradziłem przy placówkach, przy połączeniach towarowych między placówkami. Jedną jakby taką bazę główną, gdzie w moich założeniach projektowych było, żeby tam sobie rozbudować jakieś tam pomieszczenia, laboratoria i tak dalej, warsztat i jakąś tam produkcję rzeczy, którą potrzebuję do rozbudowy, ogólnie modyfikacji pancerzy czy tam broni. Chciałem sobie z innych placówek przewozić wszystkie minerały właśnie w to jedno miejsce. No to nie wiem, czy to jest wina tego, że zmodowałem grę, czy po prostu wina samej gry, gdzieś to nie do końca chce działać tak, jak ma działać. Jakieś tam statkach, że tak powiem, w kontenerach przeładunkowych się pojawiają takie rzeczy, które teoretycznie powinny być przewiezione z danej placówki, a one tak jakby wracają z powrotem do tego. Nie wiem, dlaczego tak jest. Więc trochę to już później odpuściłem. Kurwa, gdzieś się rąbnęliśmy. Gdzie? Kolonisty, odkrywcy. No i ogólnie grafika też jest taka troszkę nierówna. Miejscami naprawdę są ładne, bardzo ładne widoki. Graficznie jest na przykład miasto Aquila, super zrobione klimatycznie. Nowa Atlantyda. Takie miasto jest, no można to było dużo ładniej zrobić. Wiesz co, latanie jest, nie jest jakieś super skomplikowane, ten aspekt no raczej symulatorem nie jest, nie? Ja tutaj na przykład mam zbudowany ten statek, tutaj nawet, o ten, Devastator MX-1 go sobie nazwałem. Mam tutaj pomontowane na nim wieżyczki automatyczne, więc jak na przykład wpadam gdzieś w okolice
wroga, gdzie tam na przykład piraci grasują czy coś, to wieżyczki automatycznie same namierzają cele i kasują. No to są chyba najmocniejsze wieżyczki, jakie są, najdroższe. No więc praktycznie przeciwnicy nie zdążą dolecieć do mnie, żeby cokolwiek zrobić. Więc, no tak jak mówię, nie ma tutaj na przykład obsługi joysticków, czy tam hotasów jakichś, czy tam head trackingu też nie ma. Też się tym bawiłem w Star Citizenie. Mam wszystko, próbowałem sobie to pokonfigurować, ale niestety no nie działa, nie wykrywa w ogóle tego typu rzeczy, więc mówię, bardziej nastawione jest na takie właśnie łażenie gdzieś tam, tak jak ja teraz robię jakieś tam misje frakcyjne, czy coś tego typu rzeczy. To jest akurat fajnie zrobione i to mi się osobiście podoba. Czekajcie, bo polazłem nie w tą stronę, co miałem. Ale ogólnie jak za 130 ileś tam złotych, to tak jak mówię, kupuj śmiało i możesz się spokojnie pobawić. Jak lubisz coś podobnego, to możesz sprawdzić. Później wyjdą jakieś lepsze mody. W przyszłym roku tam zapowiedzieli wypuszczenie już takiego oficjalnego narzędzia dla moderów. Więc myślę, że ta gra się po prostu rozwinie, tak jak Skyrim. No na to też w sumie po cichu liczę. Ale tu coś ciekawego nie ma. To znaczy tak, questy te fabularne, ogólnie na przykład frakcyjne czy coś, są fajnie rozbudowane i są moim zdaniem no fajne, no nie? Dobrze są zrobione, fajnie się to gra, długie są przede wszystkim i w miarę fajnie przemyślane. Natomiast te takie poboczne, drobne, gdzie tam na przykład bierzesz z jakiegoś tam panelu misji czy coś, to raczej to są takie powtarzalne misje i w miarę proste, że na przykład leć tam do punktu A, rozwal piratów, bierzesz za to kasę, no i tyle, nie? Ewentualnie jakieś tam rozwalenie jakichś tam potworków też, lecisz na planetę, lądujesz, idziesz tam do danej lokalizacji, rozwalasz co masz rozwalić i zbierasz za to kasę, nie? Czasem tam jest kilka takich ciekawych misji, na przykład coś, ale jakieś tam rozwikłanie zagadki, że tam na przykład ktoś tam napadł na kolonistów, no to musisz gdzieś tam lecieć się dowiedzieć, wiesz, jakieś tam dochodzenie takie zrobić, zeskanować coś, jakieś tam wykraść dane i tym podobne rzeczy. Znaczy, wiesz, ogólnie jest jakieś tam zróżnicowanie, ale tych takich, wiesz, mega rozwiniętych misji to nie ma tam jakieś nie wiadomo ile, nie? Nie jest to na pewno Wiedźmin czy tam Cyberpunk, gdzie te misje poboczne są naprawdę też w miarę fajnie rozbudowane, nie? To jest taka moja opinia. Ale ogólnie można się pobawić. W każdym razie jeszcze tak wracając do kwestii ceny, taką moją opinię mogę powiedzieć, że ta gra na starcie nie jest warta tych 350 zł, które oni sobie śpiewali za tą grę. Takie 200-250 zł max przy tym, co na chwilę obecną tam zaoferowali. No i co teraz? To nam nie pasuje, te dwa pasują, ale... Cholera, no. Będzie motanie się. No, one pasują tylko tak. Albo tak.
No tu nie wsadzę. No. O! Chyba się udało. Tak. Tak. A jeszcze wracając do twojego pytania, czy tam grać fabułę. Moim zdaniem nie ma się co bardzo spieszyć tam z poszukiwaniem artefaktów, które są tam jakby częścią fabuły. Można sobie dojść tam do pewnych tam, powiedzmy do połowy, skupić się na misjach jakby innych, a później sobie pociągnąć tą fabułę. Nie będę ci spoilerował całej gry, ale to jest moja taka rada. No, taki New Game Plus, który oni też tak zapowiadali, to też jakoś tam specjalnie nie jest też nie wiadomo co, więc nie ma tam bardzo co galopować do tego. Tutaj się już nie będziemy motać z tym. Idziemy dalej. Skrytka. Statek. Naboje. Kurde, już mnie męczą te zamki. To tutaj. Spokojnie, droga, to siedź tam spokojnie. Zaraz będziemy gadać z tobą. Co tu mamy jeszcze? Oj, na przykład co mnie też troszkę irytuje, jest dużo na przykład takich rzeczy, takich śmieci można powiedzieć, na przykład lampa tutaj, czy tutaj jakaś lampa artystyczna, czy jakieś tam ramki cyfrowe, czy coś. Można to zabrać, ale można to teoretycznie tylko sprzedać. Na przykład nie da się tego gdzieś tam na biurku w placówce wrzucić, żeby było na ozdobę. Przynajmniej ja tego nie odkryłem, jak to zrobić, ale raczej się tego nie da zrobić. To też jest takie trochę głupawe, bo można sobie na przykład znaleźć jakieś rzeczy, tak jak tutaj, i gdzieś tam kosmetycznie sobie wrzucić na jakieś biurka w placówce, jak ktoś lubi takie rzeczy się pobawić. Hey, what the hell? This is bullshit, Delgado. I helped plenty. Is that Mathis? Tell him to shut up. I will deal with him later. Whatever. Okay. Now all we have to do is find a way off of this planet. Let me see. Here we go. I'm looking at schematics for the lock, and I don't think there's a way to get you back to the surface from there. But I can open the outer doors to the shuttle bay and let you fly one of the shuttles down there directly up to the key. Good answer. You're learning fast. Okay, let me see. One of these probably opens the door. Shuttle bay activated. Initiating the opening process. Please stand by. Yup, it's got it. Might take a while though. Those bay doors have not been opened in almost a century. You have done a hell of a job, Rook. We will talk when you get back to the key.
No jeszcze co mi się takiego nasunęło, na przykład brak pojazdów naziemnych też jest irytujący. Fajnie było gdzieś tam wylądować na planecie, wziąć sobie jakiś tam, nie wiem, łazik, czy tam jakiś pojazd inny i pośmigać sobie po powierzchni, poskanować tam planetę, czy tam surowce, czy coś tego typu. To było fajne. A tego niestety nie ma. Dobrze poszedłem? Czy źle poszedłem? Źle poszedłem. Nie w te drzwi. Z nim mamy pogadać. Why the hell did you lie to Delgado about me? You didn't do all this work alone. Hey, come on. I was just looking out for both of us. I could have cut you out of the deal, but I didn't, right? Look, about all that killing Delgado stuff, why don't we just forget about everything that I said? You know, like it never happened. Oh, you're gonna be like that, huh? Well, I guess I deserve it. Now, let's get the heck out of here. O, na przykład nie wiem, czy zauważyliście, nie ma rąk. Ale tym się w sumie nie sugerujcie, bo ja po zainstalowaniu patcha na pancerze straciłem tą możliwość. Lub raczej możliwość, kurwa, co ja też mówię. Ręce im po prostu znikły u piratów, tylko jest na to poprawka do patcha, ale jakoś zawsze zapomnę ją dograć. Nie przeszkadza mi to jakoś superowo. To będzie impreza. O, kubany. Trzeba jakiś większy kaliber. Pa. No właśnie, ja podejrzewam, że to się rozwinie, no nie? Tylko trzeba poczekać, no nie? Skyrim widzisz, jak wyszedł, jak wyglądał, a jak wygląda obecnie, jak się tam powrzuca te paczki modów, no to wygląda całkowicie inaczej, nie? Ale ja też podejrzewam, że oni w DLC-kach też pododają wiele rzeczy, które obecnie no nie ma w grze, no nie? No trzeba dać czas. No, 350 stanowczo za drogo na tą grę. Paka. Czekaj, co to jest? Pusto. Kredyty. Co, nie da się tam wejść? A tutaj do góry się idzie, okej.
Kosmicznego konwoju, ale to nie. Dobra, wiejemy z tej planety. Achieving orbit now. Aha, misję miałeś taką z tym? Ja tutaj nie kojarzę. Na początku były, na samym początku gry było to, co tam z Vasco wsiadłeś do Frontiera i odlatujesz tam chyba z Marsa? Nie pamiętam, z jakiejś tam tej planety, z tej kopalni początkowej, co się w niej pojawiasz na samym początku gry i tam masz chyba rozwalić tych piratów. Ale to nie było jakoś tam specjalnie skomplikowane moim zdaniem. Misja tutaj z nadajnikiem. Kurczę, wiesz co, nie wiem, która by to mogła być. Już nie pamiętam, jak to tam dokładnie wyglądało. Fakt faktem, później, na początku gry jest troszkę ciężko z tym podstawowym statkiem. Trzeba sobie to rozbudować, ale polecam Ci zrobić misję dla ZK, to jest ta zjednoczona... Czekaj, że się nazywa, ja nie chcę Ci tutaj kalczyć tego. Jest wykaz misji. O, tu jest UC, a tu jest ZK, no nie? Te zjednoczone kolonie, to są tacy jakby kowboje. Dla nich jak zrobisz misję, tylko na początku trzeba tam trochę fabuły zrobić, żeby sobie odblokować dostęp jakby do tego. Tam lecisz i tam też masz towarzysza. W sumie tam lądujesz na Akili. Na Akili masz kilku w sumie towarzyszy. Tam jest jeszcze taka lekarka, którą też sobie warto wziąć. Jest fajny mod, który sobie dogrywasz i jak sobie wybudujesz na statku ambulatorium, tak zwane, po mojemu, to kładziesz się na wyrko i jak ją masz na pokładzie, to leczysz się, nie musisz latać gdzieś tam po szpitalach, po planetach. Nie wiem, naprawdę nie pamiętam, która to mogłaby być misja. Gdzie my mamy iść? Tutaj. Always listen to Delgado. Unless you want to. Wiesz co, myślę, że będę. Ja to tak na spokojnie te streamy, nie mam tam jakiegoś takiego stałego grafika. Ale myślę, że wieczorkiem coś tam usiądę. Pewno będę kończył akcję tutaj z piratami, bo to dosyć długa, ta frakcyjna jest. Ja będę kończył za chwilę. Not now, neighbor. Well, you said you found something. Hand it over. That's it? Just one slate? After losing so much of our crew, it better be a map with a big red X on it. Well, I'll be damned. Legacy wasn't referring to Crix's fortune. It's the name of an actual ship. A Galbank transport probably loaded with credits. Never heard any stories about a Gal Bank ship going down. And even if it had happened, it would have been picked clean years ago. No, neighbor. Think. If Galbank covered it up, and over time, the location was eventually forgotten, it wouldn't be on anyone's radar. Okay, this changes things. Now that we know what we are looking for, we have to narrow the search. Well, that is not necessarily true. Let us start with what we know.
It was a No, Galbank trzymaj ship, się, dzięki, że which wpadłeś. means the company is going to have records of where it went down. Neva, weren't you working on a deal with Rokov? Something about a big wig charity event on one of Trident's Starliners? Are you serious? I've been working on that gig for 3 months. That's my score. Ay, Dios mío. Will you shut up about your score and think for a second? That Starliner has a Galbank VIP suite aboard, which means... Come on, Neva. This isn't hard. Which means a Gal Bank exec will be aboard. We grab their credentials and get ourselves into the Gal Bank archives in New Atlantis. Holy shit, that might actually work. I'll send a message to Rokov right away. Pack your bags, Rook. You're going on vacation. And since you've earned it, take this gun with you. Might come in handy when Rokov screws everything up as usual. Good, because that is exactly what you are going to be doing. Neva and I are too well known to walk around the Starliner without being recognized. If Trident security spotted us, it'd be over. I need you to board that ship, make contact with Rokov, and get me those credentials. You'd better. Oh, before you leave, I wanted you to know that I took what you said about Mathis into consideration, and I've decided to cut him from the fleet. Honestly, I'm surprised he made it off Suvorov in one piece. We'll see. That's it then. Next stop for you is Rokov Starliner, the Siren of the Stars. And remember, Rokov does not need to know anything about Grixis' legacy. For now, it's just between us. Now get out of here. Hey, Rook, before you head out, I need to have a word with you. Meet me at the last Nova after you wrap things up with Mathis. Okay. Hell of a job you did down there, Rook. Hell of a job. Dobrze, słuchajcie, resztę tej historii sobie będziemy kontynuować jutro. Już dzisiaj troszkę się robi późno, a rano trzeba będzie do pracy. Więc dzięki, że byliście. Także zapraszam jutro, myślę, że gdzieś koło 20. Coś tam się mi uda odpalić, więc będziemy sobie dalej ciągnąć temat konspiracji z piratami. A tymczasem miłej nocki. Trzymajcie się.